Masenzeni omnye umzekelo kwakhona sisebenzisa le ndlela imfutshane yokubuzela, synthetic division ukutsho. Eyona nto siyifunayo kukuba side siqhele ukusebenzisa le ndlela xa sibuzelayo bahlobo bam. Masizameni ke ukwenza esi sibalo. Masiqale sizame ukusombulula esi sibalo sethu. Into esinothi siqale siyenze, singaqale sithi masibhaleni la manani ame phambi ko-x phaa kwesa sibalo sethu singentla, esa sibalo sibuzela kuso. Sizoba no-2 ophambi ko-x onyuswe ngo-5. Ukuba siyajonga apha siyabona ukuba asinalo inani elime ecang'ko-x omiswe ngo-4. Loo nto ithethe ukuba singathi kulaa ndawo ifanele ukuba ino-x onyuswe ngo-4 sibeke u-0 okanye sishiye isikhewu. Masibekeni u-0 ke bahlobo bam. Sizoba no-2 ophambi ko-x onyuswe ngo-5, sibe no-0 kulaa ndawo ka-x onyuswe ngo-4, sibe no-negative 1 kulaa ndawo ka-x onyuswe ngo-3, sibe no-positive 3 phambi ko-x onyuswe ngo-2, sibe no-negative 2 phambi ko-x onyuswe ngo-1, sibe no-positive 7 phambi ko-x onyuswe ngo-0. Sibe sigqibile ukubhala umqolo wethu wamanani aphambi ko-x phaa kwesa sibalo singentla. Masizobe laa mgca wethu ke sithi simzobe xa sisebenzisa le ndlela. Siyazi ukuba sishiya isikhewu sala mqolo phaa. Uqaphele ukuba lena indlela isebenza xa uhlulahlula ngo-x uthabathe inani okanye u-x udibanise inani. Loo nto ithethe ukuba phaa phambi ko-x funeka kubekho u-1, yaye kufuneka u-x anyuswe ngo-1 kuze isebenze le ndlela. Ukuba siyajonga ke apha sino-x uthabathe u-3, sinothabatha 3. Siyayazi ukuba le ndlela ithi uthatha uthabatha welo nani. Loo nto ithethe ukuba sizoba nothabatha ka-negative 3 asinike u-positive 3. Masibhale laa 3 phaa ngasekhohlo komgca wethu. Masenzeni ke bahlobo bam, siyayazi ukuba siqale sehlise laa 2 simbeke phezantsi. Sakugqiba siphindaphinde laa 2 ngo-3 sifumane u-6 simbeke ezantsi ko-0. Sakugqiba sidibanise u-0 no-6, siyayazi ukuba ngu-6. Masiphinde siphindaphinde kwakhona. U-6 umphindaphinde ngo-3 usinika u-18. Xa udibanisa u-18 nothabatha 1 ufumana u-17. Kwakhona siphinde siphindaphinde u-17 ngo-3. U-17 ophindaphindwe ngo-3 usinika u-51. Sakugqiba sidibanise u-3 no-51 sifumane u-54. La manani aba makhulu nyhani ngoku bahlobo bam basiwajongile. Masiphinde siphindaphinde u-54 ngo-3. U-50 umphindaphinde ngo-3 usinika u-150. U-4 times 3 usinika u-12. Loo nto ithethe ukuba sofumana u-162. U-162 umdibanise no-negative 2 usinika u-160. Masiphinde kwakhona siphindaphinde u-160 ngo-3. U-160 umphindaphinde ngo-3 usinika u-480. Ukuba udibanisa u-7 no-408 ufumana u-487. Sijonge ngasekhohlo kwakhona, siyabona ukuba sinenani elinye elingu-3. Loo nto ithethe ukuba phaa kwisisombululo sethu esingezantsi siza kuhlula elaa nani lokugqibela. Masizobe umgca ukuze sicacise ukuba lona siyalihlula kwamanye amanani, la 487. Yayazi ukuba ayiqondakali ke le ndlela. Yiyo loo nto ndingayithandi, ngoba ingathi uyankqaya nje indlela yokwenza. Kodwa ke iyanceda le ndlela ngoba imfutshane, Yaye ukuba uyakwazi ukuyenza, ungagqiba ngokukhawuleza. Ukuba sihlulile laa 487 wethu, sesiyifumene impendulo. Masiqale sibhale ukuqala phaa ngasemva, ukuqala ngala 487. La 487 simthatha njengenani elishiyekayo kwisibalo sethu xa ubuzela phaa. Sizoba no-487 ohlulwahlulwe ngo-x minus 3. Sidibanise u-160 ophindaphindwe ngo-x onyuswe ngo-0. Sakugqiba sidibanise u-54 ophindaphindwe ngo-x onyuswe ngo-1. Siphinde sidibanise u-17 ophindaphindwe ngo-x onyuswe ngo-2. Siphinde sidibanise u-6 ophindaphindwe ngo-x onyuswe ngo-3. Asikagqibi, kusekho nalaa 2. Masibhale laa 2 kwakhona. U-2 yena uphindaphindwe ngo-x onyuswe ngo-4. Masisuse laa zilingana phaa ukwenzela uba izocaca into yethu kakuhle. Sizoba no-2 ophindaphindwe ngo-x wanyuswa ngo-4. Masiphinde sifunde isisombululo sethu. Sithi isisombululo sethu 2x to the power 4 plus 6x to the power 3 plus 17x squared plus 54x plus 160 plus elaa nani lethu lishiyekileyo 487 ohlulahlulwe ngo-x minus 3. Ukuba siyathanda ke bahlobo bam, singathi siphinde sisebenzise laa ndlela inde yokubuzela, sijonge ukuba ingaba sifumana impendulo efanayo na. Enkosi.